Tatou tatalo. Faafetai le Atua. Matou te faaaloalo ia te oe i lenei taeao, ona o lau upu fetalai mo i matou. Matou valaau le Atua i lou Agaga Paia, fesoasoaniina i matou uma, tatala le matou taliga faalogo, e tusa le Atua o lou fetalai mai i o matou loto. Silisili i loto o matua, silisili i loto o fanau, na ia fanau mai se mea lelei mo i matou mo le lumanai. Tumau ia te oe le viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le tagi a matua, o le a sau tali fanau? Po o le auega a matua, o le a sau tali fanau? O le matua o lenei aso, lou ata liie Apisaloma e. Manatu autu, o le tagi a matua, o le a sau tali fanau? A oo ina uluulu le alofa faamatua, ona faigata lea ona toe vavae, ma e leai se malosi e toe liliuina. O le alofa e toto aano ma e oo lava i le oti, e le foi. E talitonu e afua ona o le sootaga i le uso, faapea ma le fanua o le toala fanau. A tuutuu pea le vaai i le loloto ona faapea lea, O ai se tasi na te toe teena lona lava tino, ivi ma aano? A afaina le atalii po o le afafine, o le afaina lava lea o matua. O iuleo o le tagi lotulotu o Tavita, e pei ona faamauina i le fuaiupu e 33, Lou atalii e Apisaloma e, lou atalii e, lou atalii Apisaloma e, tafia oti e sui ai oe, Apisaloma lou atalii e, lou atalii e. O i ina o lo o taoto ai le alagona faamatua, le ootia faatamā, ua oo lava i lona ola, ua o se moenoa, ua sili iā Tavita pe ana oti ae ola Apisaloma lona atalii. Ua le manatu Tavita i le atalii leaga ma le faufau ia oti o ia. Ua māmā iā Tavita lona tulaga o ia o le tupu ma le faamoemoe o le Malo o lo o i ona lima. Peitai, ua sili lona alofa i le atalii. Se mea inā leaga o le tausitausi ua ola ma malosi, a o lea ua toe faasagatau mai. E talatuu mai pe ana mamao se sootaga, ae paga lea, o le atalii ua faasagatau i le tama. Fai mai toe upu a Tavita i ona taitaiau, Ioapo, Apisai, Itai, o lo o faamauina i le fuaiupu e 5, Ia outou agamalu i le taulealea o Apisaloma ona o au. Se i faauta, tiga ona iloa e Tavita o lea ua sauni lana autau e fetaiaʻi ma Apisaloma, ae toe momoli atu lenei feau. E le faigofie e alii nei ua tofia e taitaiau, o le a o e sauni le taua, ae toe fai mai lenei fanoga e uiga i lona atalii. E mafai ona faapea, i se isi ona faauigaga, e o e ave o latou ola i lima o Apisaloma. E faapefea ona agamalu ia Apisaloma, o le fili lea o le a latou feagai? E mafua lea manatu o Tavita ona o le alofa faatamā. A toe silasila i le tasi itu o lenei tala, o se mea toilalo popo le sola ese o se tupu. O lea ua tuua lona tulaga faatupu, ae alu ese. O tagata sa ia te ia ma nisi mea taua o le Malo. Ua oo lava i le ato laau, ua aveesea ma tiliola ona o le agai mai o Apisaloma ma ana au, pei ona faamauina i mataupu e 15 ma le 17. Talofa ia Tavita, o le tupu faauuina. Ua fesolasolata'i pei o se tagata ua leai se faamoemoe. E ui ona o le manua mai fale, ae sili ona oona. A o lona lava toto ua fia fasioti ia te ia. O se tulaga toilalo popo, o le nofo atu o le tupu i le Malo, ae o lo o fafau e le atalii i le upega e maile ia ai. Ua le toe nanea se upu a le tupu, o lea ua toe pu lava le vaa ia Tia. Paga lenei alofa i Natele, le fanau e, ua tatou i ai i lenei vaitau o le saoasaoa o le taaviliga o le lalolagi. E le toe tau nanaina aafiaga ua oo i ai tupulaga talavou. Ou te fesili atu ia te oe i lenei taeao, o leotele ia te oe, o leotele i la outou faalogo le tagi lotulotu a le toeaina o Tavita i le alofa i lona atalii? O le a sou lagona i le tagi auē faatamā, tainane o lo o saili Apisaloma e fasioti ia te ia? Fai mai e malu le tamā i lana fanau po o lona atalii, ae ua ane, ua le tua le upu a Tavita. O Apisaloma lona atalii e tatau ona lagolago ma tapa atu i ai i le tautuaina o lana nofoaiga. Ua siliga i taliseu se tali mai a le atalii, ae ua na o le pelu ua sasau tamā. I le tala a Ioane i le fafagaina Iesu o le moto o tagata, e ala i le vavega na ia faia i aiti e lua ma areto karite e lima, o lo o taoto ai se aoaoga taua mo i tatou fanau. O lo o taua ai e Ioane e faapea, o ia ma areto a le tamaitiiti lea, ua le maua lona igoa. O le masani a tinā e tapena meaai a latou fanau e pei o falaoa, i'a ma se faguvai, ona o lea ma i latou, aemaise pe a i ai ni nofoaga e tumutumu malolofi ai tagata e matamata ai. Pei foi o le tamaitiiti ma le taimi o Iesu i ana aoaoga ma vavega faapea le faamaloloina o ma'i. Ioe, le fanau e, o le a sou lagona pe a tapa atu matua ia te oe mo se fesoasoani? E tali i se a? Le tamaitiiti ua tali le manao o le toatele o tagata. E ui ina itiiti, ae na faateleina e Iesu. E ui ina e le o iloa le igoa o le tamaitiiti, ae silia ma le 5,000 ma ato o toega o taumafa e 12 le faitau aofa'i o ona igoa. Aisea? O le aofa'i lenā o e na tua ia te ia, ma ato o toega o taumafa, e toe tua foi ai nisi tagata i le lumanai. O le tama ma le teine lelei e tua atu i ai tagata. O le atalii po o le afafine lelei e tua i ai matua. Aua ne i pei outou o Apisaloma le tama leaga, ua sopo tuaoi ma fafau le leaga i lona tamā, auā fai mai le Tulafono e lima, Ia e ava i lou tamā ma lou tinā, ina ia faalevaleva ai ou aso i le nuu o le a foaina mai e Ieova lou Atua ia te oe. Honor your father and your mother so that you may live long in the land that God is giving you. Le fanau e, o le mea moni, po o fea lava tou te agai ai, e mulimuli atu pea le alofa faamatua. Pe faaeaina oe, ia e iloa o lo o i ai faatasi ma ou matua. Pe oo foi i se tulaga e te toilalo, te toilalo ai ma oo atu ai i puapuaga, ia e iloa o lo o toilalo faatasi ai ma i matou nei o matua. O le alofa e mafua mai i loimata. O le alofa e mafua mai i le tagi lotulotu e momomo ai ina ia oti e suia outou. E toafia ni tupulaga ua toe faufau le leaga i o latou matua? Ua maua le poto ma le faaeaina, ona manatu lea ua atoa ia te ia mea uma. O le ala lena na taumafai ai Apisaloma, ua ia taumafai e faaliliu loto le nuu ia te ia. Ua ia manatu e maua le lagolago a le nuu e faigofie ai ona faatoilalo le Malo o lona tama. Ua fia vave ona saofai le mamalu ma le faaeaea a tagata i se auala leaga ma le inosia. E matautia le uiga ma le taumafaiga. Na tautau i le va o le lagi ma le lalolagi, ua fili lona laulu e la o le tapeneto. O so o se talavou e taumafai e mulimuli i ala o Apisaloma, o lona uiga foi lea. A oo ina tutupu ni tulaga faapea ia te outou le fanau e, ona matou fetagisi lea faatasi lea ma Tavita, ma lagona le fia oti e sui ai outou. Matua e, malo le galulue. Ua le toe faigofie nei vaitau. Ua matua eseese mamao ma le 30 tausaga ua mavae. O la tatou galuega e tumu i faigata. O mea matuitui ma le oona, e le oge mamafatiaga. Ae o le tuualalo i lenei aso, ua faatauaina mo le fanau, aua le tuuna lo tatou tofi. E ui i puapuaga na fetaiai ma Tavita, e le i uma le alofa faatamā. E le i uma le alofa faamatua. O le tagi lotulotu a Tavita e afua mai le loto. Na te le i faamele lona tofi mai le Atua. Matua, e moomia le tagi e afua mai le loto. E fia avea le ola e suia fanau. O le fesili, ua toafia ni fanau ua le malu i tamā? Ua toafia ni fanau ua sauaina ma faia i ai uiga mataga e matua? O le feau o lenei aso, ia avea lou ola tamā ma tinā e suia le ola o fanau i totonu o puapuaga ua fetaogi mai. Aua tatou te fiu, aua le solomuli, aua le faavaivai, o lo o fesoasoani mai le Alii. Talavou, le fanau, o le a sau tali i auega ma le tagi a matua? Ua e sauni e tua atu ia te oe nai ou matua. Lou atalii e, Apisaloma e, lou atalii e, tafia oti e sui ai oe. Apisaloma, lou atalii e, ia manuia lenei aso ua faatauina mo outou, faapea le alo atu i suega faaiu o lenei tausaga. I le suafa o Iesu. Amene.